Hello everyone, my beautiful people, my wonderful family. Good morning, good afternoon, good evening. Depends the country you are watching me for. Na me, una sister, una lady, una friend, Edith K Family TV. I am back again. If you know you are not subscribed to my YouTube channel, please kindly subscribe so that anytime I upload a new video, you will be the first person to be notified. As you do that, may Almighty God bless you abundantly. Thank you very much. All my returning subscribers, may God bless you, and I really appreciate every one of you. Thank you very much. Happy Sunday to you all, my wonderful people, my beautiful family. My channel, Edith K Family TV, we cook in this channel and we still talk about some matter in this channel. That is what we are doing in this channel, Edith K Family TV. And listen and be blessed for my wonderful message today. My topic today, trust nobody. Trust nobody. That is my topic. Because what is happening in this world now, trust nobody. Don't trust anybody. It's only God that you will trust. Because that people that you trust is that people that will kill you. Is that person that will destroy you. That you say, "Yes, I just trust that person. I trust that my brother. I trust that my sister. And I trust that my friend." They are the one that will harm you tomorrow. Trust nobody, my wonderful people. Because people are desperately wicked. Look at one video wey I come across in Facebook. A housemate, he try to kill that family, people that help you. Okay, wetin dem do you? Wetin that oga do you wey you want to kill them? Okay, go and prepare food for oga or for the madam. They have to put a chlorine inside that food that is prepared for oga. If no be camera, no be camera, yes, it's good to put camera for everywhere. Oga want to eat food, you see the smell of the food, dey smell chlorine. You come call the maid, "Oya, you come and test the food." From there, begin to confess. Why you want to kill them? Upon wetin dem still do for dem help you. Trust nobody. Abeg, anybody wey dey put housemate for house, you want to put camera for everywhere. Put camera for kitchen, for your sitting room, for your bedroom, for your toilet. Put camera. So all those housemates, they are very wicked o. Their heart is very strong. It's good to know God. When you know God, God will expose all your enemy. Those that wicked wey surround you, God will expose them. It's good to know God. Hold on to God. It's only God that will fight your fight, my wonderful people. It's only God that will fight your. Abeg, my people, trust nobody. Maybe na party, una dey do party or una dey do burial ceremony or una dey do marriage, make una try put camera for everywhere. If no be this camera, things for spoil more more. Emi ariagbe, all riagbe kakabo, things for spoil. Look at one video wey I just come across. They are doing burial. One old woman from nowhere, maybe na the, I feel say na family of the late somebody. I feel say na neighbor. No know say camera dey watch that lady, no even know at all. The thing surprise me. E just carry rubber band, I no know wetin e carry, just comot. Use hand carry sand for that compound. Who know wetin you wan use that sand take do? You come somebody burial. You want to, ah, God. Make we get fear of God. You carry sand. Wetin you wan use that sand do? Na to delete the family, abi na to destroy things for that house? Why? Abeg, make we hold on to God, make we hold on to God. It's only God. Na God na be our saviour. It's only God that will fight for us. It's only God that will stand for us. It's only God that will fight our battle. Money no be everything. Oh, we go every year, oh. E go every year, oh. E go every year at all. Money no be everything. That is what e mean. Money no be everything at all. Make we try to know God, dey closer to God. Because people are wicked. Wickedness is too much for this planet Earth. The way people dey wicked, the way their heart strong, eh? Because they don't have fear of God. If you have fear of God, you can't do all those things. If you really have fear of God, no be to go church. I know a lot of people, we go church. Yeah, we do go church. But do you have fear of God? Do you have fear of God? Just go somebody burial ceremony, just carry sound. Na so dem go go marriage, dem go go touch that person, that lady wey dey do marriage, dem go touch his stomach. After dem touch it, na problem. Why? Why this world just full of wickedness? Why, my people? I say make we come still talk about this matter. I thank God for camera, I thank God for everything, that way, the way camera dey expose them. Na im o, this world is wicked. This world wey we dey so is very wicked. People wey you go see today, tomorrow dem go say that person, dem don delete that person, no more. Everywhere poison, poison, dem poison this one, dem do this one. Wetin dey happen? Abeg, my people, I'm still saying it. If you no dey closer to God, make you try to dey closer to God. If you no dey go church, I know say some of us, we dey go work. When we don come, we don tire. No matter that tiredness go reach, try to manage yourself to go church on Sunday and go and worship God and go and thank God for your life, 'cause the way things dey happen, it's unbelievable. Look at one video wey I just come across. Two people, they dress like a mad people. They are not mad o. They dress like a mad people. If you see them, you go say na mad person na dem be. They stay inside dustbin. They dey pick children pampers wey dem don remove. Children pampers wey dem don put put, they dey pick am for inside dustbin for Africa. One lady dey come, e say, ah, e come stand dey watch, dey say, ah, make e see this mad person o. Dem be two. E dey look dem, e hide dey look dem, dey see say only pampers na dem dey pick. Only pampers. Say, ah, all those people na mad people. Why e be say na only pampers dem dey pick? Na e come shout, people come help. Before people run come, the one don run. Dem come hold the other one. Wetin una wan use children pampers do? E say na their oga. Una wan use children pampers take harm the children or take destroy their destiny? Why heart of men are desperately wicked? Why? God. Make we dey call God o. Anything wey we dey do, make we dey call God. No go anywhere without God. No sleep without God. No eat without God. Try to call God for anything you are doing. Please. Try to call God. They hold that mad people. They are not mad, but they turn to mad person because of money. Because of money, abeg, dey closer to God. If any of your family no dey go church, make una try to advise them to go church. Na only God na go save us now. Na only God will be our rescue, 'cause the way the world are now, they ready to delete everybody. But God pass them. Please, my wonderful people, make we try to dey closer to God, and God will see us through. God will fight for us in Jesus' name. Amen. It's only God that will fight for us. Try to go church and serve God with your sincere heart and love everybody and carry everybody along. As you do that, may Almighty God bless you and your household in Jesus' name. Thank you very much, my wonderful people. May God bless every one of you. What do you think, my people? As you come across this my video, drop your comment down below in the comment section, and I will still come your way other time again. Thank you very much, and I love you all. Bye bye.